Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Gastão Sousa, ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Ministru dehan, Ministériu Justisa foin atribui rai ektares 90, maibé kompañia presiza ektares 600. Ami durante fulan ida ka rua mai ne'e ami tenta esforsu oinsá bele aselera ezekusaun ne'e ba oin. Ida-ne'e husu katak haree mós investimentu husi Japaun ne'ebé ke atu estabelese estaleiru ne'e, ha'u esplika ona ba Na'i Prezidente katak ami sei halo reuniaun interministeriál ida para rezolve rai ne'ebé ke kompañia presiza atu governu atribui para sira bele estabelese sira-nia estaleiru ne'e. Tanba Ministériu Justisa foin atribui 90 hectares, maibé kompañia presiza 600 hectares. Kompañia mai hasoru ona ha'u, ha'u mós hetan despaxu Primeiru-Ministru para hamutuk ho Obras Públikas, Justisa haree asuntu ida-ne'e. Espera semana oin bele organiza interministeriál ida para rezolve asuntu ida-ne'e. Nia hein katak semana oin ministru bele organiza interministeriál nune'e bele rezolve tiha asuntu ne'e. Fatin sira ne'ebé kompañia identifika mak hanesan iha área Tasi-Ibun, munisípiu Manatuto, no postu administrativu Laleia nian, maibé sei halo estudu viabilidade antes hahú nia implementasaun. Emerenciana Pinto, STL News.